tini o Sukiabari phalnokni nokhlao phainai 26 tarik Lok Sabha chongmarino kitingwi chini tini panda. Chwng tamungwi o pandano tini o jaga narwkna nangkha hwnmale o amchaini takhuk bukhuk, ma pha, chuchu gora rachi, kebo na kebo saimaya khuna. Bwskangni Lok Sabha chongmari tamoni bagwi khlaina nangthangkha himale tei chini bagwi tamoni bagwi guruttopurno. O guruttopurno no chwng tini ma pha takhuk bukhuk chwngno bujinani bagwino chwng tini o jaga tini kuthumung panda hai khe ba bwskangni chongmarini awaimung panda ma khlaikha. Tini chini o Lok Sabha chongmari purbo Assam no batainai chini Maharani Kriti Singh Devi Debbarma, bono chwng kaham khe sai mano, bo chini Raj poribar ni kaisa ongsidar, hai khe ba chini Rajkumari hinwi sinijago. Chwng bini support tei no tini o Sukiabari phalnokni nokhlao bono support khlaiwi tei bono kwbang kwbang vote bai vote rwi kwplai khlaiwi bwskangni parliamentary o bono chini Tiprasa rokni kaham hamya sukhe dukhe kok salainani bagwi, kok sana jora rinani bagwi chwng tini bono kwplai khainani uansugwino chwng tini o Sukiabari phalnokni nokhlao chini kuthumung panda takhurok bukhurok. Chwng tini IPFT party tamungwi bini bagwi jai jai khai, tamungwi kha saktharwi bini bagwi chwng tini chobao ongkhorna nangkha himale chwng tini uansugo Maharani Kriti Singh Devi no chwng tini kwplai khe rwkha hinkhe chini Tiprasa rokni suk duk bo sawi manwi nai, chwngno chubanai, chini manthai bini bisingtwi chwng nahanai, o uansukmung naharwino chwng tini bono kwplai khainani o awaimung pandao ongkhorjak. Haini bagwino o jagao jara tabukbo khasiya, jara tabukbo Tiprasa dopharok bomo hai jagao kwlwk tong, abono uansukna rwngya, omo hai takhuk bukhukrokni proti o tini ang koinai phaidi chwng bwskangni 26 tarik April ni dino tini o je nangkukma salno chwng jai jai khai phungni simino saktharwi mai tei chawi phungni 6:30 hai khe ba 7ta ni jorao thangwi kaham vote rwwi chwng Maharani Kriti Singh Devi no kwplai khlaiwi chini kaham sanani bagwi chwng o jora kahamno bono yapharlaino. Tai bara kwbang kok saglak, taibo tini bistarito alochona narwknai ani slai ungkulugo taibo chini kok kaham kaham sai khlai rwnai chini bwskangni 26 tarikno chwng guruttopurno rwwi phung aini simi kaham kwrwng mai chawi tubui musuwi Maharani Kriti Singh Devi no kwplai khlainani kokmung ya narwgwino ani tinini kisisa kok samung orono painai jotono hambai IPFT Tipra Motha BJP ayuk lorthun jotono khulumkha.